til hamingju með 8-0. Er þetta eftir væntingum? Við vissum voða lítið liðið. En hérna við vissum að það töpu 8-0 minni með á móti tjökkum og að þær myndu liggja mjög lágt á vellinum og þannig að jú, maður bjóst kannski við þessu en hérna og við vissum að við erum sterkari aðilinn en ég bara rosa ánægð að við náðum að vera þolinmóðar og einbeittari í leiknum og ná fram að topp framstöðu í okkur af því það er létt að detta í pirring þegar liðið leggjast svona lágt á vellinum 12 marktilunir í fyrri hálfleik skrifaði ég, Já. Svo skrifaði 20 í seinni. Já, ok. Það dálítið mikið. Það mjög mikið, eins og segi þá, við skoruðum 8 mörk en við höfum geta sett ansi fleiri en við þurfum að vera anskraður í teknum og hérna við vorum að fá frábara fyrirgjöður frá bakurinnum okkar og kantunum okkar og hérna við þurfum að nýta aðeins betur. Já. Þú ert nú frábara skotmanneskja, við vitum það. Hvað, þú átti 2 eða 3 tilunir? En já, ég hef getað fengið hann aðeins oftar en það og hérna reynt að skjóta en hérna, ég þarf að gera hans meira því. En hérna, ég sátt að skora þetta á að langt síðan, þannig að vonandi fleira leiðinni. Horfum aðast í Þýskalands, þú ert náttúrulega að fara þangað þar sem að þú spilar, næsti leikur úti. Hvernig verður mórallinn hjá þér í þeim leik? Hann er bara góð, ég ekstra móti verið að spila mútið Þýskalandi. En þetta verður hörku leikur, það náttúrulega frábært lið og það verður aðeins öðruvísi leikur en að móti Færeyjum. Hvar heldur að svona sjensinn liggi hjá okkur gegn þeim, þessu frábæra lið? Ég held að við verðum nú aðeins minna með boltan en núna á móti Færeyjum og já, ef við spilum topp varnarleik og erum sterkari föstu leikatriðum og hérna þá, já, eigum við ekki sjens en við þurfum að topp framastu til að ná framstigi á Þýskalandi. Líkurnar og úrslitum? Já, það alltaf líkur að maður ná einu eða segir einu stegi eða segir en hérna, eins og segi, það rétt að segja það, þetta verður hörkuleikur og getur farið illa, getur farið líka mjög vel en við þurfum alltaf að vera mjög einbeittar og fókusara á næsta leik og við vitum að næsta leik verður mun meira krefjandi og við þurfum að stíga upp frá þessum leik í leikina á móti Þýskalandi. Til hamingju með daginn. Takk fyrir.